hai kelumpi ka taute busno tini ang hai norong ni dipok entertainment YouTube channel taute buksong tini hai phajapi ka norong thani belakano tiprasarok ni bagoi nangkungmani ko sana bagoi tiprasarok bahai kai thangi thangnai o hawo bahai kai tongi thangnai oborono tuinu norong thani kokrok sanai tei chini politics hapang rong ni ko busanai politics leader rok chini tiprasarok tui dolnai rok kobama samaj party ni kokrok busanai tei NRC SIR oborono tui desh gnangoi tamungoi tongha পশ্চিমবাংলা এনআরসি করা উচিত এবং এনআরসি করলে আসামে যেমন 19 লক্ষ মুসলিমদের তাড়ানোর নাম করে এনআরসি হয়েছিল 19 লক্ষর মধ্যে 14 লক্ষ হিন্দু বাঙালি এখানে এনআরসি হলে এখানেও ওই সংখ্যাটা 5 কোটিতে ঠেকবে আর 5 কোটির মধ্যে 4.5 কোটি ওই বাঙালি হিন্দু বা মতুয়া যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছে তাদের নামটাই বাদ Belakay janjal nanglai jab obno tui bun narong thani tini sukroboi sum salainai tei bujilaini taukte buksong roko video ni puilani sini paithak jora kisa khalogoi nainan bagoi chaitokdi tamkai taukte buksong sum nukmani khepio ADC bisingo besirbag tiprasa area o khub tiprasa bulai toklai bom khitalai ampure silai gulli koklai mani obo hai kok tumarok khonai tongo hain hai langma hadi ni takarjula area rogo ajago tipra motani party office rokbu sokjak kahini khnawo BJP party rok bai obo belai khai lasimasa sabo bai sabo tiprasa buini do farokle tabuk thanja khayoi OSIR NRC no kebengnani right as application borogo hawo hai tongnani bagoi amra bangali rok CPM rok Congress rok je sapanu borok khangrai rok illegal to tisi tongnani bagoi khorang te salai tong angkai sini borok khai tagbu aborno nugya hoise sak bai sak si politics no chitor jago ADC hapango se boroni borok atani phaina illegal rong dana ni bagoi tiprasa bulai bum rilayo lai gulli ko go hini khanau abo busok lasi mesa taukte buksong abo norok bobo hainjak ani pokhe ka belai chajagya belai ka lasimung abo sia morkhotani samunga nukjagoi tongu obo hairongo angagi busabu ta busabu bad khaidi koijna borok BJP ni chereo phanman ba CPM ni chereo phanman anosungu nungobo hai kogrok sasawi YouTube rogo amoman ni tamoman abo ni jawab to krui karon option nang saimanu tiprasarok kisale bujimung thayu je bujinai rok je bujiarogle bonnugui tongphanu bujia bositi tuinu sia mokol tongui bu nugya khunju tongui bu khunaya o borokle jesakai panu shaitan bo dofano suklukui kelangnai dofano kadului kelangnai dofano Bangladesh ni yago phali kelangnai Bangladesh ni borok ni yago dalali khayoi je tongmani phalnani obo haisi bujia ang je bujiman moten khai ang sob somai no YouTube asogoi kok samani karon khai obon sabo drugs numar rok ta nungdi tomung sitrawo ta tongdi kahamo tongdi sung thanchang ni tiprasa borok komor thanai ka sini borok buri rokhaiba ni borok buini dofano kajagi thango chola rokhaiba borok ni dalalungui rang puisa kamai khayo obo hairono muthak dehinu sini dofa boba hekai muthang janai boba hekai kusu kanai abrono tuisi wansuk dehinai ani je YouTube ni bisin tui kok saklayo je sinai saiman nai borok amjago comments repayo te support khayo like rok khayo norok ani already video ni comments hap kaino saiman nai busuk borok ano support khaitong busuk borok ano hamjak te masamang noi chajaya rok jetabuk tiprasano kebengi tongai rok borok khai ano pointo saharo nung YouTube kok sawita moman ni jawab nono angri rikha asha khayo bujika na hinoi haikai tei SIR no tuyoi je borok tabuk Sara desh gnangoinu ulta pultang ha nini sudo sini Tripura o to kom nuko je jagang muitongo Bihar West Bengal Haryana Rajasthan Gujarat Delhi obo hairoko belai kheno illegal no rotu gui tiklayoi rohor tongkha hemanta kamna khundu se korse go hangar mathai bari dilo go hangar mathai bari dilo go ei jagai hori hosor thoise go ei jagai bera bere thoise go hamra kun desha jamu go Aike sini Tripura siring sin Tripura bongnai norono kaisa kok sai kharisino IPFT party borok bothangka election commissioner bai thangai malayoi already kok salaika obo okok no sapaika Tripura ni tiprasarono naimangla o hani busa butui bongka bharatni nagorik BDC rok phayoi sini Tripura o kagos rok samui nabaikha borokni chattikai sarkar chaluk tongoba borokni population samui nabaikha illegal kai phaibayoi sini borokno kai o hani busa butui no kai oroni borok tutise nori tonikha kono kagos potro rok samui tonilia rilia aba haihini borok IPFT rok Delhi o election commissioner bai asugoi kok salaika o kok rok borokni tabukni president
borong gonang sopon de bormanu samani khanaka press meet khayoi te aboni bagoi ang belai ke hambai maribu borok obo haike thangoi saklai man bagoi obo haike no kobangma party tongo jonojati hi tong tonai BJP rogo tamni bagoi saiya sini Tripurani jonojati BJP hinai Bipen de Burma de hin Mongol de Burma de hin nini Vikas de Burma de hin kobangma tongo rebuti Tripura aboni pore nini ang bumurok pogoi tongo ojararogo norok jotono buji na basidi borok jotono BJP ni jonojati hini tongo kentu borok OSIR no tuyu election commission na bekhangoi kok salaya abo belaikan dukhon ango dofa jati hinkai nungje sa party pan khaidi dofa ni bagoi samung khaike belai sawo dofa no suklukna ni sokoman ni bagoi samung khaike abo belaikan ani bote jajagya ro bobo hainjak okogrno comments khadi taukte bugusong ang jefru pan kok sa norni bagoi ka hamnu sanai juktim promotioni kokno tuinu sanai bul kok saglak aboni bagoi ang apti tuino kai belaikai hambai tei salute buri khata kokte bugsong obo haikeno tabuk समाजपति चिनी 19 ट्राइब 20 21 ट्राइब दंनाय रक borok bo thangbai tu समाजपति तुइदु दंनाय रक समाजपति रनो आं याक जोरखाय का इसाwo bo thangdi दिल्लीओ इलेक्शन कमिशनर बे okok no sadi jeta sini Tripurani ti prasarok ohani busabuti rok borokno atani bidesi rok phayoi kagos potro ria borokai kagos potro nawoi sungnosi ulta illegal sramit tonika borokai illegal tutise SIR bu khaidina nayang tongo borok jotono manjangnai hini okok rokno norok bu thangoi saladi belekai chanai abono angno no kok kosananji phayu te CPM to jibuno phan thangya borok to borongni jeta kok ka melarmat chimisi agortlani melarmat norok saimana aro jere manik sarkar o jesa abosi aroni borongni sara bishoni kok sadak tingu sara bishoni kok manik sarkar jeta sa abosi rayungu borok abonon from phainai nini hasuk rogo ADC rogo phayoi manik sarkar je kok saman okok ni baire tei borok kuno kok saya kendra election commissioner tam saitong Foreign Mantri tam saitong Chief Secretary kendroni borok tam saitong Donald Trump America tam saitong aborok borok tei na haira sudu manik sarkar je jagao kok saitong abono siminu borok sanai tei mungsa sapai rogya o GMP party rok CPM party rok sinti prasad khaitongai jonojati rok mungsa sia orno kulugoi tong taukte buksong aboni bagon chinani bagoi chaitok dihni changdongno arbar sawo desh ganangoi ena sinotui tabuk kuri rokno ruklai tongo abon pura turut ganang rokno buruklai nai obo hainu sintir pra bu ungnai कोई घुस गया तो क्या हुआ कोई घुस गया वो बचेगा नहीं यहाँ हम उसको या तो अरेस्ट करेंगे या तो एनकाउंटर में वो मारा जाएगा बचेगा कोई इनको सीमा की भौगोलिक कठिनाइयां मालूम नहीं abono ke bwannan kuri sung thansa singna nam taukte buksong norok comments khaidi o video no je masak share khaidi kubui kok na norok bo support khaidi te logi tongdi te jotto borno bo okok no saiknar di te jotto whatsapp ro norok share khaidi te norok motamot bu comments khaidi taukte buksong ang video no bisi log rina thanglak paithak asong sasine norok jotto no kaham tongdi susto tongdi ini bagai hain hai jotto no longpika